Eqqumiitsuliortuuvoq, anaanaavoq, sulisartuuvoq, ukiunilu kingullerni qilaatersorneq pimoorullugu ingerlatarilersimavaa. Elisabeth Petrussen 53-inik ukioqaleqqammersoq Maniitsumi najugaqalersimavoq, tassanilu sulisarnermi saniatigut sunngiffimmi qilaatersortarnerup pimarisaanik qaammarsaaneq aamma ingerlattarlugu. Qilaatersorneq. Takorloorsimanngisaannarpara 80-ikkut ingerlaneranni, 90-ikkut ingerlaneranni qilaatersortalissallunga. Taava kisianni piviusumi oqaatigissaguma eqqumiitsuliortarnikkut sanalunnerit, qalipagaliornerit, titartaanerit, mikisualunni suliaqarnerit eqqarsaatigalugit tamatigorluinnaavik qilaatitalersuisarsimavunga ukkusisserigaangama, kulipiinani titartaagaangama qilaatersortunik sanasarsimavunga. Taava naggataagooq qilaatitavissuanut aamma peqalernissannut tinnut suleqataasimallunga. Taamaalillunga qilaatersorneq tavissua, qilaatersorneq tavissua massakkut atugarilernikuuara. Uannut eqqarsaatigissaguma oqareerpunga qilaatersortalernissara takorloorsimanngisaannarlugu. Oqaruma misigileramali arsaq tigummillugu, arsaq inuuninnut ilaatiinnarlugu, arsaattartuullunga unammiartortarnerpassuit arsaannermi, isikkami arsaannermi ingerlattarsimavakka. Taavalu unammiartussagaangatta ilaatigut aamma immikkut qasujaallisarneqalaartarneri ingerlasarnikuupput sakkortunersiugaasarnikka eqqarsaatigalugit. Oqillatsisagaaneri, nukkassarneri, sukkatsisarneri annertuumik samminikorujussuuakka. Taava timersoreeraangama, arsaatereeraangama tarnikkut qamuuna qasukkarneq misigisarpara. Taava kisianni arsaattartuunera ukioqqortusiartortillunga seeqquluttaleraluttuinnarlunga taamaalillunga arsaattartuunera unitsikkiartuaaruusaarnikuuara. Taava kisianni malugersuataarnikuuara annerisassaararpassuit nissuni timimi pilernikuusut, arsaattartuujunnaarnerup kinguneratigut. Taava eqqarsaatigisimavara paarlatsigisinnaasaa sunaasinnaavamita. Taamaalillunga eqqumiitsuliornikkut piginnaasakka atorlugit qilaatersorneq nassaariartoruusaalernikuuara taavalu qilaatersorsinnaanngorama oqarsinnaavunga ukiorpassuit timersortartuunikuuvunga. Ukiut marluk iluini qilaatersortartutut ingerlalerninni nammineq erinnat pinngorartitakka suliarisarnerini timersortuartuartuunikuunera, qaangerujorujussuartutut illugu qilaatersortartuunerma tunniussarivaa uannut. Siulleq atukkat oqaluttuassartaa, qanoq oqaluttuassartaqarpa? Tassa taanna siulleq atugara Tulukkap kajortup inngerutaa uanga Tuluga kajortoq peqatigalugu nassaara ila suliara inngerutsiara. Oqarama Tulukka kajortup uangalu inngeruterput. Tassa taanna Kangaamiuniillunga tusartalerpara Kangaamiuniippoq Tuluga kajortoq. Kajortumik qalipaatilik. Alutornartorujorujussuugami immikkuullarilluni. Soqutiginartorujorujussuulluni. Takorusunnartorujorujussuulluni taanna Tuluga kajortoq. Ullorparparpassuit takorusuttuarlugu kiisa tassa ima nalunngisara indiani ila eqqillit nalunngisaaluppassuaqarama allaqatigisarlugit ilaanni attavigisaraminnga. Taava oqaluttuuppara Tuluga kajortoq takuneqartalersimasoq. Taava taassuma tupigutsarujorujussuarluni ima aperivaanga takusimaneriga. Taava ataqqinnippasilluni kommentariigami, allakkami. Tulugaroq kajortoq taakkua upperisaanajoqqutaralugu oqariartuuteqarpoq nunarsuatsinnut takkussimavoq eqqissineqarnissaani pajuttoq ilaa. eqqisseqatigiittoqarnissaanik oqariartuuteqarluni takkuttoq. Tassa eqqillit upperisaannut ilaasimagut Tulukkat Kajortup isumaa. Taava nuannarisorujorujussuullugu, naa, Tulukkat Kajortoq. Aammami immikkuullarissorujussuugami taamanikkut Tulukkat Qaqortoq aamma takuneqartaleraluarpoq Kangaamiunilu maanilu. Taava Tulukkat Qaqortut oqariartuutaa tassaasimavoq: Tulukkat qaqortippata siulersuagut oqartarput, tulukkat qaqortippata pissutsit allanngorumaarput. Taava taassuma tusartaleruttornerani maluginiaruusaarpara nunatsinni arnat aammalumi ilaatigut angutit kakiornillit saqqumileriartoruusaartut. Ima tulukkat qaqortut takuneqallattaartaleraluttuinnarnerani. Uangaana taanna nammineq isummanni takkunnikoq. Suu. Taava Tulukkat Kajortoq kisianni taanna immikkuullareqqissaarpoq. Tulukkat Kajortoq oqariartuutaa tassaasimasoq eqqillit upperisaanni eqqisseqatigiittoqarnissaanik pajuttoq. Suu. Taava inngeru taanna siulliit atugara Tulukkamut Kajortumut tunngavoq uannullu. Tulukkat Kajortoq takorusuttuarlugu ullorpassuit angalaarlunga imaluunniit suligaangama ulloqeqqaraangama eqqaavissuup tungaanut pisuttuapallattarlunga, tassali Tulukkat Kajortoq takorusugaangaarakku immikkuullaringaarmat. Ila uanga nammineq sammisakka immikkuullarissuugamik, immikkuullarissutut uanga imminut isigisarama. Tulukkat Kajortoq immikkuullarissuugami aamma uannut alutornarluni. Immaqami tamatsinnut kalaallinut ila Tulukkat Kajortoq immikkuullarik. Tulukkat nalunngisagut qernertorparpassuit, kisianni Kajortoq soqutiginaq, alutornarunaq. Ullorpassuit Tulukkat Kajortoq ujartortuarlugu aqqusinerup ingerlagaluaruma tassa niaqora unissanani Tulukkamik kajortorsioruusaartuaannalerlunga. Qatsullugu takuni ajulerlugu iteruma eqqarsaat siulleq Tulukkat Kajortoq. Taava ullut arlaanni ulloqeqqarlunga avannamukarama eqqaavissuup tungaanut, aasimmi aasiit eqqaavissuup tungaanut, tassami eqqaavissua tulugaqarnerusarmat. Taavunngarpunga aasiit Tulukkat Kajortoq ujariartorlugu. Nassaarinnginnakku uffalu suleqatima ippassaq aamma isiginnaarsimagaa taamatut tusarukku uangalu takunngisaannarlugu. Taava ulloq taanna takunniffissara ulloq taanna aasiit ulloqeqqarlunga avannamukarama Tulukkat Kajortoq ujariartorlugu. Nassaarinnginnakku arrappoq: Assut, takutikkusunngilaq uannut, assut puigorniarlara. Tassa suuki takunngikkaluarukku kisianni paasivara nunatsinniittoq. Tassa isumakkeerpara. Upernaajugami taamanikkut immaqa taamaaleruttornerani. Taava kujammukarlunga suliartoqqilerlunga ataatsinut assut nuanniigalugu Tulukkat Kajortoq takuni ajuleqqallugu. Inoqanngivikkami sunaaffa Pilersuisut biilii avannamukartut. Taava aalisakkerivimmiikkami ikaarsuit massakkut piiarnikuuaat ikaarsuarpassuit. Tulugarparpassuit mitsimmakkami takanani qernertut. Isigalugit qinngaralugit. Naamik kajortortarsi tassa isummat. Uffalu kajortoq ujartuartuarlugu. Taava taamanikkut meeqqama angerlarsimaffia ataatilerlugu ammukajaa tikiliivillugu assut Tulukkat Kajortoq takorusunnikuullugu isumakkeeqqammerlugu qinngarilerlugu uannut takutikkusunngilaq sussa asu. Alarniarlara, qinerunnaarniarlara isumalukujulerlunga. Taamatut eqqarsaleruttortunga pavuuna nuisoqarami. Qummoqiviarlunga immaqa 25 meteri, 20 meteri missaani portutigivoq. Tulukkat Kajortoq kisimi takoqquvoq. Aatsaannguummat qinngariginni ingerlarusaarlunga. Tulukkat Kajortoq takugaangaarakku biilillu taakku aggertut. Tulugakajortut isiginnaaruusaarlugu ikaarsuarnukartut tulugarpassuit qernertut ornikkai, tulugaqatinik ornikkai. Tikiliivillugit tulukkat marluk qernertut tingigamik tassunngarlutik tulukkakajortumut. Tulugakajortut takkuttut immikkuullarinnersartik takkuttut saassukkamikku marluullugu. Annanniarsuataarluni uffa tulugaqatinik ornikkaluarlugit sangugami allamut annanniarsuataarluni. Isiginerinnaani qissaserama. Tassanngaannarujorujussuaq isiginnaarnerinnaani qissaserama. Biilillu saneqqutilersut patsisissarsiorlunga aqquserngusinaanut seeqqummiusallunga apummik tigusiniakkuullunga uffa qiallunga. Tulukkakajortut isiginnaarnerinnaani qiagama allaanngippoq uanga nammineq inuunera tulukkakajortut takutiinnaraa. Sioqqullugu suleqatikka marluk arnat marluk atuarfimmi eqqiaaqatikkukka. Eqqiaasuunikuugama taamanikkut. Unnuk kulturisiorfimmi katersugaasivimmi sunngiffimmi pisortat peqquaanga. Unnuk kulturisiorfimmi immersuisinnaanersunga katersugaasivik ammateruusaajutigalugu qilaatersorfigisinnaaneriga unnuk kulturisiorfiup aaqqissorneranut peqataallunga akuerivara. Tassa qilaatikka marluk peqatigalugit qilaatersorujoorpunga. Taava qilaatersorlunga katersugaasivimmi eqqissiivillunga qilaatikka marluk taakku atorlugit, erinaatinnguakka atoqattaaruusaarlugit oqaluttuassartaalu atoqattaaruusaarlugit unnuk kulturisiorfimmi qilaatersorujoorpunga. Nuannerami, nuannerami. Taakku suleqatikukka marluk iseramik. Allat takoqqunngillat siutitit imaalillugit, milillugit iseramik qilaatersortunga. Arnat marluk. Isigisinnaavakka qilaatersortunga. Ini iluakaajallappaat siutitit imatut matullugit. Ima qamuuna anniallallunga kisiannilu qilaatersorama uniinnarsinnaananga takusinnaallugit tusaarusunngikkaannga. Isigaakka qilaatersuutigalunga qiviallattaarpakka aniartorput anileramillu imaalillutik. Anipput. Taakkua pereerput. Tulukkakajortut takkunneratigut. Imminut takullunga, imminut takorsuataarlunga, qissasiinnartariaqarlunga ilaa immikkuullarissuunera taamatut nakkarsagaanerni allaat imaqarsinnaasoq. Oqaruma tamakku atorlugit tulukkat nattorallit atorlugit qaangersinnaasarpakka erinannguani pinngorartitsillunga. Tulukkat inngerutaa. Ajaajaje, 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 ajaajaje. Tassa takorloortarpakka aqqutigisimasakka ilungersunarsinnaasut, nakkarnarsinnaasut, kisianni aamma qaqeqqissinnaasut, aammalu eqqissisinnaasut. Tassa inngerutsiakka ilaanni pikkunarsinnaasarput, taava eqqissiartornerani arriilliartorlutik tukkiartoruusaarsinnaasarput. Tassa uanga nammineq qilaatersortartutut inngerutsiakka taamaattarput. Nunaqqatitimmi arlaatigut qisuariarpat tassami qilaatersorneq maani Kitaata qeqqani nunaqarfinni illoqarfinnilumi naliinnaasorujussuuallaanngilaq. Tassami saqqummeriartoqqikkaluarpoq kisianni qanoq qisuariarpat taamanikkut illit nunaqqatitit imaluunniit ilaquttatit? Uanga nammineq soqutigisarigakku taanna aallaqqaammut takornarissannut takutitsisalernerni sorsuuteqarsimasorujussuuvunga, sungiusarneqarsimanngilanga tamakkiisumik qilaatersoriaatsit tungaatigut, kisianni uanga nammineq imminut inngernermi pikkorissartitsereernitta kingorna pissarsiamininnguakka atorlugit qilaatersortarnerma saniatigut uanga nammineq inngerutsiakka atorlugit takutitsisarninni tusartittakkakka, takornarissannut takutitsereerninni, kulturisiorfinni qilaatersoreersimaninni oqaatsit tusagassarinngisakka tusartarpakka nuanniitsut, taamatunngooq qilaatersortoqarneq ajorpoq, ilaa oqaatsit tamakku nakkarsaaniutinik nipillit tusarnikooqaakka, kisianni taamaakkaluartoq qilaatima nipaasa uangalu qassuma uummatima nipaata toqqissisittarpaannga, inuit taamatut nakkarsaaniutit nipillit suujunnaarsittarpai. Uanga nammineq taanna soqutigisarigakku, uku inuit taanna soqutigisarinnginnassakkut. Uanga nammineerlunga uppernarsinikuuara takornarissannut takutitsinerma ilaanni tunumiusoortut inngerutsit marluk oqaluttuassaqartinngisakka erinnat nuannerraarersut atorakkit. Oqaluttuassartai pissarsiariniarnikuugaluarakkit, kisianni pikkorissaasukutta nalugamikkit qanoq oqaluttuassartaqartut, taamaalillunga pissarsiarinngitsoornikuullugit takornarissannut takutitsigama taakku erinannguit marluk, inngerutinnguit marluk tunumiusoortut atorpakka nuannarerluinnarlugit. Taava naammassigakkit arnat marluk takkupput takornarissat. Aperivaannga, apererusullunga aperivaannga, aperisinnaavatsigit, angerpunga. Tulluusimaarlunga soqutigisimagamikku aperivaannga, aperiniarpaannga. Aperileriallaraannga, aatsaat erinannguit marluk atukkatit qanoq uku oqaluttuassartaqartut. Uffalu uanga oqaluttuassartai tusarnikuunagit paasinikuunagillu atorniaqalugillu tunumiusoortut inngerutit. Akunnattoorujorujussuarama allatut ajornartumik paasitippakka arnat taakku marluk. Utoqqatserpunga. Ukukua erinannguit marluk inunnik allaninngaanniit pissarsiakka, uanga nammineerlunga ilissitulli paasiniarnikuugaluarpakka oqaluttuassartai qanoq innersut, kisianni nalugamikkit aamma uanga oqaannassaanga naluakka. Kisianni nuannaralugit atorpakka, paasivaat. Taava tamatuma kingorna angerlarama eqqarsaatigisaqattaartorujorujussuugakku ilumut uanga kitaamiullunga tunumiut inngerutaanni uanga oqaluttuassaqartitarinngisannik atuisassaanga nalorsarlungalu. Taava aalajangerpunga, nå, uanga qilaatersortartuuniaruma. Uanga nammineq inngerutissannik nammineq oqaatsikka atorlugit. Uanga nammineq inngerutissannik sanasariaqarpunga. Uanga nammineq oqaluttuarisinnaasannik inngerutima oqaluttuassartaanik nammineq peqartariaqarpunga. Taamaalillunga tassanngaanniit aallartinnikuuvunga erinannguammi pinngorartitsiniaruusaarlunga. Imatut siulitsitulli immaqa qilaatersortartuissuartut pinngikkaluarlunga, kisianni oqartarpunga qilaat kinaassusersiortuunngilaq. Tunumiut qilaatersortarput, Avanersuarmiut qilaatersortarput, kitaamiut qanga qilaatersortarput. Ullumikkut 2022-mi Uagut kitaamiusut nammineq oqaatsigut atorlugit qilaatersoriaaserput uteqqittariaqarami. Nammineq oqaatsigut atorlugit, nammineq erinnanik pinngorartitsilluta qilaaterput peqatigalugu. Qilaatip katuarnera nammineq uummammut tulluarsarlugu. Anersaakkut pigalugu. Asuliinnaanngitsoq pinnguarinagu kisianni peqatigeqqissaarlugu.